Jumpa ka kita senina-senina Moria, i bas kita ngelakoken PA Morianta i bas minggu enda. Uga beritandu kerina, sehat mejuah-juah, iarak-arak Tuhan pendahin, kesehaten ras jabuta kerina. Gelah i bas kita ndalani kegeluhenta selaku nande, selaku Moria i tengah-tengah gereja Tuhan, kita dimampukan semakin nyata perbahanenta, perukuren, ras pe banci kita maba kiniulin i bas kerina kegeluhenta. Sope denga kita ngelakoken PA-nta arah Kata Dibata si jadi renungenta kari, mari sipesikap lebe ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Malem dingen meriah ukur kami, o Tuhan. Banci denga ka kami i bas minggu enda iatanken Kam lako banci ngikuti PA Moria. Pimpin kami, salu Kam bereken kepentaren man kami, gelah kami erpengangkan ras lit gegeh kami i bas makeken ras ngertiken Kata Dibata si jadi renungen kami i bas PA Moria kami enda. Ngerana Kam, Tuhan, cidahken kuasaNdu lako banci kebenaren Kata Dibata enda banci iangkai kami alu payo. I bas Kristus Yesus kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amen. Senina Moria, Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda, mari sibuka Kitab Kuan-kuanen pasal 21, ayat 19 seh ku bas ayat 20. Tapi dalam bahasa Indonesia kita buka Kitab Amsal pasal 21, ayat 19 sampai dengan 20. Enda iogeken kami i bas bahasa Karo man banta bagenda nina. Madin tading i gurun pasir, asangken tading ras ndehara si perjengil ras perdegil. Kalak pentar tetap bayak dingen nggeluh i bas kemewahen, tapi kalak bodoh ikerikenna duit si mbaru ialokenna. Endam Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda, senina Moria. Sekali nari kataken kami, Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. I bas kita ngikuti PA Morianta i bas minggu enda, sada persinget man banta kerina Moria. Gelahna banci i bas makeken waktu, pemetehta, bahkan kiniliten si lit i bas kita. Moria harus bijak. Moria harus berhikmat. Gelah kita tetap ngasup ncidahken fungsi ras pe dirinta i bas ngalaken situasi si terjadi i bas doni enda. Jadi adi ngerana kita soal makeken duit lebe, ya, tentuna kita Moria kerinana, apai pe kita enda selaku nande i bas jabu. Apai kita si erdahin, si lit enda sialoken perbulan, berwiraswasta, erbinaga, bahkan menjadi ibu rumah tangga ras si debanna. Tentuna enda ididik kita, diingatkan kita, gelah beluh, terbeluh kita makeken perduiten si lit i bas jabuta khususna. Engkai maka kata enda sada kemalemen ate kal ipersingeti man banta? Erkite-kiteken senina Moria, adi labo kita terbeluh makeken perduitenta, makeken keuangen i bas jabu, apalagi jaman si genduari enda, mungkin si terjadi i bas kegeluhenta enda banci kari kebablasan. Bahkan banci ka si terjadi lebih besar pasak daripada tiang dan sebagainya. Tapi lako banci enda mengingatkan kita kembali, rikutken kai si kataken erpalasken teksta enda, si pertama lebe ikatakenna i jenda emkapen, madin tading i gurun pasir asangken tading ras ndehara si perjengil ras perdegil. Adi dalam bahasa Indonesia ikatakenna, ndehara yang suka bertengkar dan pemarah. Engkai maka akapndu enda ituduhken sada hal, sada gambaren si menyataken uga kin biak perbulangen e si kin enda madin akapna tading i gurun pasir, asangken serumah ras pe ndehara si pet kal rubat ras perdegil nina bas bahasa Karo, dalam bahasa Indonesia katakenna yang suka bertengkar. Adina sinen ka pe tole i bas ayat 9, i bas ayat 9, i bas pasal 19 enda, 21 enda, maaf, ikatakenna i jenda emkapen, Ulin ringan ibasuki tarum rumah asangken sada rumah ras ndehara si pet kal erjengil. Berarti kai si ituriken i bas ayat 9 enda, adina tading denga akapndu ibasuki tarum rumah, bicarana ngeranai pe ndehara begi denga. E maka uga gelah ula begi madin lawes tadingken. Je kap kari maka enggo tenang, e sipat seorang perbulangen. Tapi bukan berarti enda kita berbicara masalah gender seh makana perbulangen e adi lit masalah ras ndehara kiam, tidak, labo e mentolerir masalah si bage. Tapi maka banci terjadi rubat erjengil i bas jabu seri maka banci. Lang adi nadehndu, adi labo seri labo lit kalak rubat. Jadi i bas si enda, tentuna enda, adina perbulangen ntah pe kalak si megiken sekalak ndehara e, si pet kal rubat, erjengil, bahkan enda perdegil nina ndai i jenda. Enda nuduhken uga kin biak-biak si man pekenan i bas sekalak ndehara e. Kai kin penyebabna makana kita pet erjengil? Kai kin penyebabna makana kita enda perdegil, ntah pe pemarah i bas bahasa Indonesia? Jadi i jenda tentuna lit nge sebab musababna. La mungkin sekalak Moria tanpa penyebab apa-apa dia suka marah-marah. Tentu ada penyebabna. Salah sada mungkin penyebab si erbanca kita merawa-rawa rusur, emkapen adi jelma la ersen, adi jelma enda hanya duit mulu jadi pikirenna, masalah kesenangan dunia rusur si jadi ukurna. Ise kin pe akap pandangen nge? Guga pe la tengteng, hanya berfokus kepada kesenangan diri sendiri. E pe banci erbanca kita perubat, ntah pe erjengil, ntah pe bertengkar, suka bertengkar. Jadi melala faktor si erbahanca kita enda la damai pusuhta. Siidah ka akapndu ka, akin ka akapndu jaman genduari enda, kita stay at home, situasi e enda masa transisi memasuki masa new normal. Siidah ka akapndu ku ja pe kita langa bo nyaman genduari rikutken situasi e. E maka kai akapndu si lakoken Moria? I bas rumah e, rumah nari kam deba erdahin, ngaturken anak-anak, perbulangen ras si debanna kerina. Lit deba dahndu nggelem HP lalap. I je idah kam akapndu teman Moria si ah, nande si ah, ipostingna ka lalap hal-hal si erbahanca kita pe seolah-olah kebakaran jenggot ka kita ngenensa, dan lain sebagainya. E maka kai akapndu si terjadi? Gulut ukur. Seh maka ise akapndu pelampiasenna adi kita bas jabu, bas rumah akapndu lalap? Perbulangen ras anak-anak kam enda. Em contoh, enda contoh umpamana, ya, umpamana nge enda. Jadi, alu litna hal si bagenda si mempengaruhi karakter kehidupan kita, sehingga si terjadi enda, nggit kita enda, rusur enda, la tenang jiwata, la tenang kegeluhenta, e makana pandangen siakap ise pe enda, seh makana enda perjengilen terjadi, la siakap tengteng kai pe erkiteken sura-surata keinginan kita tidak tercapai. E maka i bas litna kita enda perdegil, ntah pe ikataken i jenda, perdegil enda ndai ntah pe petkel, rubat, marah, pemarah, dan lain sebagainya. Uga makana banci enda la turah i bas dirita selaku Moria. Tentuna enda me sendah ipersingeti kita. Adi biak-biak si denga lit i bas kita yang mempengaruhi segala kehidupan kita, enda la banci lang berdampak nge ku bas jabuta bage pe hubungenta ras kalak si deban. Mengurangi harga dan nilai diri kita. E maka kai ikataken kitab Kuan-kuanen enda? Enda mengingatkan kita, menegor kita, membimbing kita, gelah biak-biak si bagenda rupana terhindar dari kehidupan kita. Uga carana maka banci enda terhindar? La banci lang sioge kembali ku bas ayat 20 katakenna, kita butuh hikmat yang berasal dari Tuhan. Hikmat si rehna i bas Dibata nari enda, si ngajari kita selaku nande, selaku Moria, selaku ndehara. Uga makana hikmat si rehna i bas Dibata nari e, erbahanca kita enda bayak ndatken sada kemewahen, si kin enda tetap berdiam di dalam diri kita, bahkan rumah tangga kita. Artina i jenda, harta enda, ntah pe hal-hal si banci enda, erbahanca dame pusuhta bayak kita i bas makeken kai si lit i bas kita enda. I bas kitab Amsal enda ikatakenna, "Jangan menjadi orang bebal." Sebab kai nina i jenda? Kalak bebal, emkapen ibaratna enda, engkeriken kai si lit bas ia, menghalalkan segala cara. Orang bodoh enda la banci lang ikerikenna duit si mbaru alokenna e. Adi nina kalak Karo bagi menci sangana rani, la ngukurken page lapat. Adi tupung lit senna idahndu bicara sakai pe senna miskin kuakap kemuit-kemuit pe. E maka dahndu tupung ngalo senna teridah bas ayona cirem katawari paksa pe ia, meriah ukurna, e maka kenca enggo keri teridah kami segulut ukurna. E kalak bodoh, nina kitab Amsal, ntah pe kuan-kuanen enda. E maka uga makana ketenangan, kemewahan, kebayaken nggeluh lit bas kita. Jadilah menjadi orang yang berhikmat di dalam Tuhan. Hikmat si yang kita miliki, hikmat si lit bas kita e, mengerti kita makekensa, gelah i bas keadaan kai pe i bas perekonomian, keuangenta, tidak membawa dampak menghilangkan sukacita kita di dalam hidup kita. Erkiteken terbeluh kita makeken perjalanan keuangan, ntah pe duit si lit i bas kita kerina. E maka senina Moria si kelengi Tuhan, tentuna i bas minggu enda, si jadi tema nina metia, ntah pe keugaharian makeken duit. Selaku Moria adi terbeluh kita makeken duit i tengah-tengah kegeluhenta. Mulai i bas ngaturken kerina perduiten jabu, pengeluaren jabu. Kita sebagai bendahara ningen i bas jabu e harus kepeken jelas manajemen keuangan si harus iaturken. Apalagi kap genduari enda, adi la ka kita terbeluh makekensa, duit si lit i bas kita e, rumah saja pe kita dahndu, kai pe banci si pesan genduari. Tinggal pesan, enggo kerina lit si man tukuren. Adi akapndu bagi dalam situasi bagi kataken kami genduari enda la kita terbeluh makeken keuangan kita, kita tidak bisa memprioritaskan mana kebutuhan yang penting mendesak. E banci kita bahaya. Kai akapndu si idah pet? Kai akapndu enda si idah bas Facebook ntah pe bas media sosial? Merhat. Seh maka kai si tukuri kita banci kang labo lit gunana pe man banta. Modal merhat ras merincuh ngenca. Tapi sendah iajakna kita erpalasken kata enda, kita mengerti akan kebutuhan yang mana. Kebutuhan yang sesungguhnya yang perlu dan mendesakkah, atau kebutuhan itu masih bisa di-cancel, diurungkan untuk membelinya. Berarti sekalak ndehara si bijak tehna kai si perlu. Ipersiapkenna kerinana apa yang harus dibutuhkan, apa prioritas utama. Uga enda kebutuhan jabu, uga gizi jabu, kai si ibutuhken per bulan, e kerinana i bas sekalak ndehara lit perencanaan i bas ia. E maka selanjutna i jenda, erpalasken kata enda, maka ibabai kita enda, i bas masa-masa Salomo ndai, isingetken kata enda, sebab i bas masa kerajaan Salomo jadi pemimpin i je, melala kal kalak nggeluh berpoya-poya. Melala kalak tidak memakai kesempatan itu dengan baik. Seh maka perayaken jelma je, uga maka nadatna kai si inginkenna, menghalalkan segala cara, ilakokenna i je. Tindak kejahatan semakin tinggi, kedamen, keharmonisan di jabu semakin semarak, hal-hal si la payo i bas jabu e, lanai lit kedamen. Terjadi percekcokan, lanai lit cocok si terjadi i bas jabu. E maka kata enda diingatkan kembali, ipekena i bas jabu e. Sebab pertengkaren, perbahanen si la payo e, rusur kal pemacu perubaten e i bas makeken duit. Tandai ise banta, kenali siapa diri kita. Ula nen kalak si deban, setiap keluarga berbeda sistem dan cara pengaturan keuangan. Kita la seri ras kalak, kalak pe la seri ras kita. E makana i bas si tentuna siaturken kerinana, gelah i bas perdalanen makeken perduiten e banci enda terkelola dengan baik. Bage ka pe senina-senina Moria si kelengi Tuhan, tentuna i bas masa-masa i bas kita ngaturken kerina kai si enggo lit i bas jabuta kerinana. Lako banci mengantisipasi kembali, gelah banci i bas jabu e pe lit enda terhindar kita i bas erjengil ndai ntah pe rubat ndai, gelah banci perbulangenta e, temanta e, keluarganta e tetap ada dengan kita, uraki sitik bas kita petna ngerana. Gelahna lit waktu kita untuk mendengar nasihat. Sebab i bas manajemen, i bas jabu e, peran serta seorang istri itu sangat penting. Banci saja ula kenca kita si metehsa mulai dari pintu depan sampai belakang, tapi bukan berarti kita tidak butuh teguran dari orang lain. Sediakan waktu untuk mendengar. E salah sada, gelah ula kita tadingken kalak i bas kerina kecibal kekurangenta e. E maka si peduaken, cidahken kepada orang lain bahwa kita mau mendengar didikan, terlebih-lebih i bas makeken perduitenta e. E maka si peteluken, ketika ada orang menegur kita, usahakanlah kita fokus untuk mendengarkannya. Adi lit kalak ngajarken kita, jauhkan dari segala hal-hal si erbanca konsentrasita la fokus i bas megiken didiken e. Em tujunna kata enda seh maka kita pe erpalasken tema si seh man banta i bas minggu enda, kita kerina Moria, metia, makeken duit e seh makana keuangen i bas jabu, i bas kita memenuhi segala kebutuhen i bas jabu e, la terkendala erkiteken salah ulahta. Si pekena jabunta, dirita, lako banci enda sipakeken terus guna ngelitken kai si ibutuhken bas jabu. Kita percaya, apapun yang terjadi untuk saat ini, melala kalak ngataken susah cari duit, uga nge enda kari, ingat, Tuhan kataken, ula aru atendu. I bas kai si alokenndu, i bas kegeluhenndu, i bas jabu, Tuhan akan berkati kalau kita memakai sesuai dengan tanggung jawab kebutuhan si lit i bas jabuta. Ula ka enda tarun-tarun kita untuk jabu ningen e pelit ka kita guna kesehatan, tidak, semuanya perlu keseimbangan. Alu litna keseimbangan makeken perduiten e, tentuna efekna mehuli ka nge i bas hubungenta i bas jabu, bage pe i bas ndalanken kerina aktivitas si ibutuhken kita ras si icidahken kita i bas kegeluhenta. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, KataNdu enggo irenungken kami sebagai bahan PA Moria kami. Sampati kami erpengangkan makeken perduiten, gelah banci enda idalani kami alu mehuli pemakenna i bas kerina kegeluhen kami. Berhikmat kami makeken si lit i bas kami kerinana. I bas Kristus enda me pengarapen kami ku lebe-lebeNdu. Amin.